أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Zedún maa boin baf báin añár message gán fúnibo beggún añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde budbar, 1 tarík, 5 mac, 2024. E message gán hár zaga mazé share goríba, hár uggwá Ruáingar hañsé foóñsa fani diya. Onorár muúntu kissú zoruri buzíyore koumor hálotor uore, hálot dahá zadde mozin kissú hotá hoitó mone hoór, ar kissú solla mocora goittó mone hoór. Yíante añárar murubbi ókkol, báiyain ókkole beca beci solla mocora gorér, solla mocora der. Yar baade báiyain ól, murubbi ól, ehón Arkanor zominor mazé hálot beca beci gorom. Añárar Ruáingar nojuwan ókkole beca beci mukabela ókkol gorér, beca beci lorai ókkol gorér. Añárar nojuwan ókkole gorédde hálla, kiyólla gorédde, añára onora beggúne zani. Ruáinga koumor hók loibálla de, hók faibálla, Ruáinga koumor cántilla de, azadilla, tarár jan óite mal óite hár kissú kurbani di féille Allar rastar mazé. Aijja tarár hána horé, tarár táka horé, ek sekend ekkán zagar mazé tái no farer, ek ottó háli dui ottó hái no farer. Iín añárar zedún Ruáinga koum asé, beggúnottú taráre iín fura gorí doonnan, hár uggwá Ruáinga koume hók tuadde óile, cánti tuadde óile, azadi tuadde óile, Arkanor zominor hókdar óiye de óile, ar íbattú insaniyot, gairot, iman asé de óile, manúic íbattú hámaha tarár ikká saasita gorá foribó ar goríbo yó. Zattú iman asé, gairot asé, insaniyot asé, manúic íne. Eén thaimor mazé yó añárar Ruáinga koumor bútore kissú maincé tabbe gorór, endilla hóbor ókkol beca beci aiyér, lagai der, luksani ókkol gorér lagai diyóre. Sát diya foré de thaimor mazé luksani gorédde óile, sát diya foré de thaimor mazé dahái dodde óile báiyain, íba Ruáinga koumor ducmon, Mogodde militarittún aró íba bec ói giyói. Kiyá, Mogodde militariye zeddúr luksani gorí no farer, tuáñr uggwá apna Ruáinga zati ói baade, Ruáinga bái ói baade, híbaye yáttun aró bec luksani gorér. Kiyá, híba tuáñr bái hísabe, tuáñr zati hísabe, tuñí híbaré honókkan ki no gorór, luksani no gorór, íbaye añár loi ducmoni no goríbo, mogor bútijja íbaye tuáñr loi beca beci tuáñráre luksani ókkol, ze báiyain Arkanor zominor hók loibálla mehénnot gorér, alhamdulillah, báiyain ínoré beca beci luksani ókkol gorér. Toi e fáthor mazé tabbe ókkole gorér, tabbe gorér diriya. Dusára fáthor mazé fura Ruáinga koumor ducmon óiye de honnín buli hoilé, ehónor thaimor mazé social midiyar mazé dahá zar. Social midiyar mazé bout manúic ókkol Arkanor zominor hókolla ham gorédde ítarar ulla cída hoiyé de manúic foijjonto ehón buzonor mazé aigiyói goi. Hotá hókkan hókkan hoi aiyér de endilla yó manúic kissú lof fa zar. Ar kissú manúic beca beci doilla bodoilla ilzam ókkol lagar, doilla bodoilla etek ókkol gorér. Manúic ínor hágigottu sailé, manúic ín hontarar loi link asé hoilé, Mog bagir loiyóre link asé de yían lok fa za, ar tarár zubanottú Mog bagiré hémayot goré de yían lok fa za, ar tarár zubanottú Mok bagilla bálagar neele de yián lof faza. Manúic iín honnín? Manúic iín itarár hon tonzim loiyóre manúic iín totaalukot asé sailé, hon tonzim loiyóre manúic iín miliyóre ham goré de sailé, hon tonzimor fokké manúic iíne awaz de de yián sailé, manúic iínoré lof faza de, zibá RSO buli hoó, Ruáingar namor mazé Ruáinga koumoré luksani goré de yián lof fazar. Kiyá? Tarár zedún sobutar óite, tarálla ham goré de éilla manúic óite, tarár fúañti mujahid buli hoi, Arkanor zominor hók loibálla buli hoiyóre, itará foijjonto Mok bagir loiyóre miliyóre beca beci Ruáinga koumor nojuwan ókkol uiththé de, hámica tarár luksani goríbolla de, taráre hótom goríbolla Mok bagir fúañti miliyóre yiánoré lof faza. Aijja RSO hoódde iín honó añárar ducmon no báiyain. RSO hoódde hítara honó oinno koum no, oinno zati no. Mogor tarár hárkator zoriya, tarár hamor zoriya, tarár hotár zoriya, tará Ruáinga koumottú bedókol ói giyói, Ruáinga koum loiyóre tará loi honó totaalukot nái de yián sábut ói giyói. Tará loi Ruáinga koumor ham gorédde yiánor, Ruáinga koumor fáidalla ham gorédde yián zara bórodda lof fa no zar tarár hotár battarattú ar tarár ham gorátti. Hétolla buli aijja hítara Ruáinga no de yián sábut ói giyói tarár hárkator zoriya. Aijja zodi tará itarár loi no milok, honó ocubida nái. Tará zodi eddákottú zaiyóre zodi Arkanor zominor mazé zodi Moge zulum gorédde hér zodi zaiyóre zodi uggúa guli zodi Mogor uzu zodi maittó, étor mazé hoói faittám de ki, itará yó Ruáinga koumor hémayotolla ham gorédde yián sóiyi, en hoói faittám. Mogor afsús, ferecani. Uán, nizor zati ói baade Moge zeddúr luksani gorí no farer, héddúr luksani Ruáinga zati ói baade RSO tonzimor manúic ziín asé, zubane óite, male óite, roito óite, hár kisímma Ruáinga koumor nojuwan ókkol Arkanor zominor hók loibálla uiththé de, hítararé luksani de ferecani gorédde yián lof fazar. Yiánolla buli hás gorí añí Ruáinga koumoré aros goijjúm, zedún maincór onorár fuain cúain egana guccí RSO-r mazé cámil óiye, onorá itaráre meérbani gorí, itará zodi Arkanor zominor hók tuadde óile, Arkanor zominor maa boinainor bodola tuadde óile, bodola loibálla ham gorédde óile, Allar rastar mazé juddu jihád goríbolla, Allaré razi goríbolla zodi itará ham gorédde óile, onorár fuain cúain iínoré neela félai, Arkanot sóiyi sóiyi ham gorédde tarár fúañti juain gorí do. Kiyólla hoilé, RSO-r fúañti sáat don mani kaferor fúañti sáat don, héndilla lof fazar. Kiyá, tará kaferor fokké óiyore ham gorédde étolla. Toi hér morileyó honó cóhid no óibo mor báiyain, jahannam zaiboi. Hánnak saái cúti kiyólla onorár fuaingín jahannamot dór. Onorár fuaingín Arkanor zominor hók loibálla hókor uore ham gorédde tarár fúañti zodi miliyóre zodi ham gorédde óile, hér zodi moijjé de óile, onorá cóhidor bái buli hoi faribá, cóhidor boin buli hoi faribá, cóhidor egana buli hoi faribá, cóhidor baf buli hoi faribá, cóhidor fua buli hoi faribá, cóhidor maa buli hoiyóre nizoré nize fokór gorí faribá. Ar Allar dorbaror mazé yó onorár hoddúr kimot óibo de yián onorá no zanódde óile alem ulama ókkolottu fusár loicó. Hétolla añí onoráre aros gorír, onorár fuain cúain ziín tarár fúañti cámil gorái diyó, iínoré onorá meérbani gorí dahái félo, daháiyoré, wafes daháiyoré, ziíne Arkanor zominor hók loibálla ham gorér, tarár fúañti juwain gorí do. Ar nofaródde óile honó ocubida nái, onorár fuaingín onorár dhákottu rakó. Jahannamot zaáttun aró eré boói táonnán bicí behétor. Ar yárbaade zedún Ruáingga zatir elómdar buli hoó, siyasót goróiya buli hoó, Ruáingga zatir ektivist buli hoó, Ruáingga zatir neta buli hoó, lidar buli hoó, onorá aijjó foijjonto, ehón foijjonto Mogór fokkó óiyoré onorá ham goródde yián lofa zar. Onorár hóbor ókkol becá-becí aiyér. Mogor onorá ziyán gorór, yián bicí búl gorór. Cádaran nizor torkilla buli fura koumoré onorá dufai dór. Onorá meérbani gorí rasta ibáttu onorá háti zoógoi, rasta ibáttu onorá wafes aiyó. Wafes nuaiyódde óile thaim uggúa aibóu, Ruáingga zatiye onoráre cúri nodibóu. Ruáingga zatiye, Ruáingga koume onoráre eri nodibóu. Onoráre loon nofadde óile, onorár fuain cúainnoré óile onorár sáza híin dibóu. Zeén néki oinno oinno dec ziín sádin óiye, tarár fokké nuaiccíl dé manúic híinoré fáñsi diyóre mari félaidde onorá sogé dekór. Yá yó onorár hálot endilla óibo de yían dahá zar. Yárbaade ARSOr fúañti ziíne sát dór, ó báiyain ókkol, onorá Allar muúntu keéngorí juab diba, Allar dórattu keéngorí basibá? Onorá zodi kaferor fúañti miliyóre zodi onorá musólman báiyainnoré zodi maitto zoódde óile barbar, musólman báiyainnoré hámela goitto zoódde óile, musólman báiyainnoré hóti goríbolla zoódde óile, onorá Allar dórattu keéngorí basibá? Allar dórattu keéngorí háribá? Allar muúntu honókkan juab di faribá né? Onorá buzí soó, onorá nizoré nize báfo, onorá goródde yían ki sóiyi ki golot. Nize baze báfi sailé, buzí sailé buzí faribá. Honó zonottu onoráre buzái diya noforibóu. Aññí Allar wasté onoráre aros gorír, zedún nojuwan fuain ókkol Arkanor zominot, Bangladecór zominot, Dhaka bazar asó, onorá meérbani gorí Arkanor zominor maa bóinainnor hémayotolla lami zoogói. Ziíne hémayot goré sóiyir uore, tarár loi zuhazuk gorí tarár fúañti mili zoogói. Ó báiyain, noóile añára Ruáingga koumor itará nosól foijjonto hótom goríbolla Moge zibá furgaram loiyé, ibá fura Ruáingga koumor nosól Arkanor zominottú hótom gorí felibólla kucíc goródde. Hétolla onorá Allar wasté, Allar íkka sai, Ruáingga mozlumor hátire onorá ziíne sóiyir uore ham gorér, tarár fúañti onorá mili zoogói. Zedún fathi ola ókkol Bangladecór zominor mazé Arkanor zominor hók loibálla, Arkanor zominor difailla átiyar dóijjo. Onorár átiyar dóra ibáye onoráre e thaim ibár mazé nolamódde óile, thaim ibár mazé nogolódde óile, thaim ibár mazé héçe nozoódde óile, onorár átiyar dóra ibáye onoráre duniyait kamiyab noóiba, akérotor mazé onorá Allar dórattu basi nofaribá. Etolla onoráre aros gorír, onorá meérbani gorí Allar wasté onorá ziíne sóiyi ham gorér, Arkanor zominor mazé tarár loi zuhazuk gorí, tarár fúañti onorá mili zoogói. Acá gorír onorá eddúr óile buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.